ó baf, dóro, ibár uggúa fua asé. E manúicottún afel, musombi, malta, onor, angur farane mager né náki no lager, no mager hoón sai? E cómot maze zodi nizor fuaye thiañ foicá hamaiyóre zodi nizor gín loi nize boi táikke de óile, añár mamuttún kesa mas farane mager de hái no fare de óile, añár mamuttún zodi afel angur farane mager de óile hái no fare de óile, e bafottún zodi cúk façi uçíyore sókor faní fore de óile, thiañ hamadde thiañ úne ki jonnotot nibo náki jahannamot nibo hoón sai? Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. E hotá monot uçé de ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Mar hédmot goríban né incállah? Mafor hédmot goríban né incállah? Hozorot Ismail alaihissalatu wassalame nizor bafore hoódde, "Ó abbu, añáre zoba goráiban thík asé, añáre Allar rastar maze kurbani diban thík asé, añár fokkottún ónolla hokkán dhimand táibo, añár fokkottún ónolla hokkán corto táibo. Ó abbu, ek nombor maze corto táibo de, añáre zoñraibar agottún ekká añár dunu háttán bani felaiba." Dunu háttán ki felaiba? Bani felaiba. Musolmanor jamaat ól, en hoiyadde Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame bóli fusár gorédde, "Ó holizar thukura Ismail, kiyólla bóli át bani felto hoódde?" Zettót maze hoiló, Ismail alaihissalatu wassalame hoódde, "Añár hát zodi kúla tákto óile zoñraibar cómot maze añáttun atikká ónor mon falli zaiyóre, ónor bafor mikká hát lara zaibo, añáre ekkán zoñrai der bóli hoiyóre, hát lara zadde óile añí Allar dorbaror maze naforman boniyum." En zettót maze hoiló, bafe hoódde, "Tuáñr corto yián mani loilam, hát bani felaibo." Yar baade Ismail alaihissalatu wassalame hoódde, "Ó abbu, dui nombor corto óilde añár théngin ó bani felaiban. Kiyólla hoi faróne, añáre zodi zoñrai felaiyó de óile, añár foran zaibar cómot maze théng thung lari de óile, óne bafor gat maze zodi théng baze de óile, yián ekkán boro doronor naformani óibo. Etolla bóliyóre ónor hañsé dhimand gorí de, añár théngin ó bani felaiba." Tin nombor corto óilde, "Abbu, añáre ekká gorí dhaikka gorí neçaiban, faille uñth gorí óre neçaiban, zate añáre zoñraibar cómot maze engorí uor mikká gorí zoñrodde óile, goru zebabe zoñrai, sól zebabe zoñrai, engorí zodi zoñrodde óile, zoñraibar cómot maze atikká zodi añár sók loiyóre, ónor sók loiyóre dakka hádde óile, ónottún atikká rahám aái zaibo, fet furonor harone añár sókor faní dekíyore, óne zoñrai no faille Allar dorbaror maze naforman boniba. Etolla bóli abbu, añár sókkun ó bani felaiban." En hoiyadde bóli bafe dunu tinu corto manonor baade hát ó bani felailo, théng ó bani felailo, sók ó bani felailo. Minar moidanor maze bóle Hajara alaihissalatu wassalamottún ejazot loiyóre Musolmanor jamaat ól, Minar moidanor maze loi zaiyóre bóle cúndor gorí neçailó. Uttor citani goráiyóre bóle neçaiyóre zettót maze ónor surigan bóle ebbe golar hañsar maze logiló. Allah pak Porwardegare alom sát asmanor uottún e somosto kaijjokorom ín bekkín dekér né hon sai? Dekér né náki no dekér? Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze ónor Ibrahim alaihissalatu wassalame bóle surigan loiyóre bóle ebbe golar hañse hañse niye, ónor sair ulani baki asé de somot maze bóle, etukkúnor maze bóle Allah pak Porwardegare alom Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamore hoódde bóle, ó Jibrail, Minar moidanor maze añár Holilullah, añár adoror nobi ziba Holil, ónor Ibrahim alaihissalatu wassalam asé, íbar uore forikká solir, añáttun za forikká goríbar accíl forikká ói giyé goi. Ibrahimore añí zoñrat de cópnot deháilam de, zoñrai félai de cópnot no dehái. Añár Ibrahime zoñraibálla toiyar ói giyé goi. Suri dhake dhake niye ar sair ulani baki asé de. Toratori ekká gorí Minar moidanot zaiba, yar agottún ónor jonnotottún uggúa dumbai loiba. Toratori zaiyóre uggúa tolottún luwar rod dhukai do goi, zate fusaileyo zoñra no zaba. Subhanallah. Suri hoçé? Eddúr ota. Suri hoddúr? Eddúr ota. Etukkúnor maze Allah hoódde Jibrailore, ho asmanor uore? Mato na re. Sát asmanor uore. Sát asman hoódde ekka ekka dure náki beci dure hon sai? Bout beci dure. Hoddúr dure? Hoddúr dure? Hoddúr dure? Añí onorare buzai. Batti marile batti. Batti marile battir fore íba kenza. Mato na, kenza? Hoddúr za, hondilla za? Beci za deri. Beci za de no? Beci hondilla za? Sekene 3 lokkó kilomitar. Sekene ho lokkó kilomitar za de? 3 lokkó kilomitar. Batti gua engori maijjó tuñí, thip maribar sáte sáte 1 seken, guñçi seken asé de? Eddúr eri. Eddúr. Eddúror maze battir for 3 lokkó kilomitar zagói. Ho lokkó kilomitar? 3 lokkó kilomitar. Mani 2 lokkó mail, 2 lak mail, 2 lak mail zagói de, 2 lak mail zagói de. No mato wa? 1 maile hoddúr za no zano na? Endilla ho lak mail za de ekkuare? Ho sekene? 1 sekene battir for. Musolmanor jamaat ól, battir for zendilla 1 sekene 2 lak mail zai, endilla gorí zodi honó uggúa manúic asman foijjonto zaito saá de óile 500 bosór laibo bóle, ho cót bosór hon sai? 1 sekene ho lak mail? 2 lak mail. Ho lak mail? 2 lak mail. 1 sekene ho lak mail? 2 lak mail. Endilla seken milai milai, seken milai milai ho cót bosór? 500 bosór fán zaat tákile hoçé foóñsibo de? Asmanot foóñsibo de. Allahu Akbar hon. Ekka dure náki beci dure? Sekene 2 lak mail, 2 lak mail zai zaiyóre 500 bosór fán zaat tákile hoçé foóñsibo de? Endilla 500 bosóror rasta. Yiántun asmanot zaite 500 bosóror rasta, abar asman bóle dhañça 500 bosór, abar yar baade kúla 500 bosór, dui nombor asman abar 500 bosór dhañço, yar baade abar kúla 500 bosór. Ónor dhañço dhañço sáñttanot dóile 3500 bosór, kúla kúla sáñttanot dóile yá 3500 bosór. Mut 7000 bosóror rastar matár maze Allah Jibrailore hoódde, "Jibrail, toratori Minar moidanor maze zaiban, ónor jonnotottún zaiyóre uggúa dumbai loiban, íba loiyóre cúndor gorí kurbani goitto hoiban, ónor sair olottún ónor eddúr zaibar age age tolottún luwar rod dhukai dogói." Keén ura foribó hon lager né? Mató na, keén ura foribó? Keén ura? 7000 bosóror rasta. 7000 bosóror rasta, iín abar hondilla sola foribó? Mató, 1 sekene 2 lak mail. 1 sekene 2 lak mail za foribó de, endilla gorí solile 7000 bosór laibo de, duror rastat hoódde, durottu dur no óite foóñsam bóli. Keén ura foribó hoó? Jibrail alaihissalatu wassalamottún fak hoán hon zai? Mató na. 600. Hocót hon zai? 600 fak. Ére bútottún Allar nobir hañsé wohi loi aitó de fak bebohár goittó de matro diyan. Hoán? Diyan. Aró hocó hoán? 598 án bebohár no goittó, cúdu matro diyan bebohár goittó de. Musolmanor jamaat ól, Jibrail alaihissalatu wassalam bóle, Eddúr suri nibo de eddúrota. Etún maze bóle toratori 600 pak ekkuare bebohár goríyore, jonnotottún dumba uggúa loiyóre, onor tolottún Minar moidanor maze aiyóre luwar rod dhúkai dedde bóle suri aijjó eddúr baki asé. Subhanallah. Keén uijjé de hon hoó íba? No mato wa? 7000 bosóror rasta, íba hoilla uijjé sekene 2 lak mail. Endilla gorí uriyóre, onor Minar moidanor maze eddúrottún eddúr no zaite, aró hoddúr baki táite luwar rod dhúkai di farer hoddin ekka uijjé naki beci uijjé? Musolmanor jamaat ol, Ibrahim alaihissalatu wassalame suri loiyóre bóle en en gorí gorí fusai sai. Onor zoñra no zai, tuáñr maze zoñra no zar de naki Allah luwar rod dhúkai diyé de. Ibrahime hoi no fare mane re luwar rod dhúkai diyé niki? Ibrahime dekér na, ín Allar moto gorí Allah diyé de ri. Musolmanor jamaat ol, etún maze Ibrahim alaihissalatu wassalamore onor Jibrail alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Ibrahim Kholilullah, zoñra no zaibo onottún bóle ar Ismailore zoñra no foribó. Allah bóle one zoñron nan saiyé de noó, asolor maze zoñraibálla redi one saiyé de. Allattún bóle onore forikká goijjó óiye ar Ismailore zoñra foittó noó." En hoiyé adde Ibrahime hoódde, "Ó Jibrail, Allah añár loi guccá óiye de falla." Hoódde, "Guccá óiye de noó, jonnotottún dumba uggúa fathaiba, íba kurbani goitté hoi." En hoiyé adde dumba íba Allar rastar maze Allare onor razi goríballa boniyóre dumba íba bóle kurbani gorílo. Tóile asolor maze Allah ki añárar kurbani goríyore gusto saádde, rokto saádde, naki añára Allare dhorai niyan saádde? Musolmanor jamaat ol, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame e ze kurbani gorílo, yián nan Allattún fosóndo lagiyóre añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ó nobi, fasalli li rabbika wanhar, onor Zilhijja macor 10 tarikor maze sokale, yáni onor bel alibar age age dui rakat nofol, onor dui rakat nomaz foriba, yar bade kurbani goriba." Hare hoiye de? Nobire hoiye de. Musolmanor jamaat ol, huzur tara buzibo. Onor Arobir maze biyakoron mutabek al amru lil wujub. Amor hoódde íba wajibolla aiyé, amor kiyólla aiyé? Wajibolla buli aiyé. In har ziba asé íba onor amor onor harone. Íbar hukum wajib óibo. Tar mani kurbani goron nan ki hon sai? Wajib. Kurbani goron nan ki? Wajib. Kuranottun sabit gora zade kurbani goron nan wajib de onor. Cobdo íbattun, lofzo íbattun buza zai, hadisottun kurbani wajib de yián nan buza zai. Allar nobiye formadde, "Man kana lahu sa'atun wa lam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Hono uggwá maincóttun zodi kurbani goríbolla cokti táke, ar zodi kurbanir thaimor maze cokti accíl óile, tar baade yó kurbani no gore de óile, íba hoóde añár idor moidanor maze no aiyón sa. Tar mani onor idor moidanor maze no aito óiye de boro saza naki cóñço saza hon sai? Onor saza diya zade ze somor maze wajib torok gora za. Tóile hadis íbattun kurbani wajib de ki giye? Buza giye. Musolmanor jamaat ol, tar mani tóile somosto musolmanor uore kurbani wajib ne naki kessúttu wajib ar kessúttun wajib no? Bekkúnottu wajib ne? Bekkúnottu wajib no. Kessúttun wajib, kessúttun wajib no. Tar mani har uore wajib, har uore wajib no. En hoiyóre zodi hono kiyé sual gore de óile, tare juab diban de, ze maincóttun mal beci asé, íbar uore kurbani wajib. Ze maincóttun mal amal hom asé, íbar uore kurbani wajib no. Kurbani wajib óibolla sówan corto, howan corto? Añí dhang dhang hoiyum de hotá yá, unguri hiyal goijjo, somoi céc. Musolmanor jamaat ol, kurbani wajib óibolla corto howan hoilam? Sówan. Ek nombor or maze musolman ówa foribo. Ki ówa foribo? Musolman ówa foribo. Tar mani kaferor uore kurbani wajib no. Monot táibo na? Aziri loiyum. Ek nombor or maze ki ówa foribo hoilam? Musolman ówa foribo. Dui nombor or maze akel ówa foribo, onor fol no ówa foribo. Buza giye tóile folor uore ki no? Kurbani wajib no. Tin nombor or maze balek ówa foribo, nabalekor uore kurbani wajib no. Sair nombor or maze onor ki ówa foribo? Mukim ówa foribo, musafer no ówa foribo. Musaferor uore kurbani wajib no. Fañs nombor or maze azad ówa foribo, gulam no ówa foribo. Tar mani gulamor uore kurbani wajib no. Mane, háziri loi, háziri loi diya. Ek nombor ki hoilam? Musolman ówa foribo, kiyór uore kurbani wajib no? Mato na, kiyór uore? Kafir uore kurbani wajib no. Dui nombor maze ki ówa foribo hoilam? Akel ówa foribo, kiyór uore kurbani wajib no? Folor uore kurbani wajib no. Tin nombor maze ki hoilam? Balek ówa foribo, nabalekor uore kurbani wajib no. Sair nombor maze onor musolmanor jomaat ol ki ówa foribo hoilam? Há? Musafer no ówa foribo, yani mukim ówa foribo, musafer no ówa foribo, musaferor uore kurbani wajib no. Fañs nombor maze azad ówa foribo, gulamor uore kurbani wajib no. Mane, só nombor gán main. Musolmanor jomaat ol, só nombor maze nesabor malik ówa foribo. Kiyór malik? Nesabor malik ówa foribo. Nesabor malik mani tuáñttún tuáñgor ówa foribo. Córiyotor maze háre tuáñgor hoi zana foribo né naki no foribo bái? Há? Aijja ibá waz fora dibe, ibá tuáñgor hoibo né hono? Musolmanor jomaat ol, só nomboror corto ki ówa foribo? Rastar une pura no mate diya. Só nomboror maze ki ówa foribo? Tuáñgor ówa foribo. Córiyotor maze tuáñgor kake bola hoi? Musolmanor jomaat ol, córiyotor maze tuáñgor hoó de ze maincóttun onor córno, candi, thiañ, onor tinnán jinis loiyóre manúic ókkol tuáñgor ói. Ek nombor maze córno, dui nombor maze rufa, tin nombor thiañ. Hone yon zai? Tinnán. Córno óiye de óile hodin táile onor kurbani wajib óiye buli hoó zaibo. Córno óiye de óile tuáñgor hoó zaibo de. 7.5 tula hono kiyattún zodi córno asé de óile ibáre tuáñgor buli hoó zaibo. Ho tula? 7.5 tula. Tula loiyóre, thigor loiyóre soman soman né naki bec kom asé? Soman soman óto. Óidde né nai? Tula loiyóre thigor loi bec kom asé. Musolmanor jomaat ol, 7.5 tula córno. 7.5 tula córnor zodi onor añárar Bormar maze zibáre thigol hoi, thigol banaito saá de óile 5 thigel 4 ana. 5 thigel ho ana? 4 ana, dekón na? Iín asolor maze zani raká foré hotá iín. Aijja waz iín etolla gorí de, Allaré juab di faribá né, Allah, añí koumoré iín zanai dilam de. Thík né bethík? Hon. Añí saitam bóle ene maiyafuaindór waz gorí no faitam aijja, samne kurbani asé, kurbanir hotá hoidde. Thík né bethík? Hon. Musolmanor jomaat ol, córno táke de óile tuáñgor óibo de, ho tula córno táile hon zai? 7.5 tula. 7.5 tula córnore zodi thigol bana de óile ho thigel ho ana? Hotá hoó na ho? 5 thigel 4 ana. Abar hon, 5 thigel 4 ana córno asé de óile manúic ibáttun ho tula córno asé hon zai? Macállah, ibá buijjé diya. Abar fusár goijjum. Honó uggwá maincóttun 7.5 tula córno asé, ho thigel 4 ana asé diya? Honó uggwá maincóttun 5 thigel 4 ana córno asé, ho tula córno asé diya? 7.5 tula córno asé de. Musolmanor jomaat ol, tar mane tóile córno tákile tuáñgor hoó zaibo de ho tula córno? 7.5 tula. Thigel óile ho thigel? Monot táibo na baba? Yar baade zaiyóre rufa táke de óile hoótte tuáñgor hoó zaibo? En zodi hoó de óile, rufa táke de óile 52.5 tula zodi rufa táke de óile, córiyote ibáre tuáñgor buli hoó. Ibáre ki hoó? Tuáñgor buli hoó. Ó bazi, 52.5 tula mani ki hodún no buzí? 50 tula bade abar 2.5 tula. 50 tula bade abar ki? 2.5 tula. Ibár Bangla bacát ki? 52.5 tula. 52.5 tula. Honó uggwá maincóttun zodi 52.5 tula rufa asé de óile, musolmanor jomaat ol, córiyote ibáre yó tuáñgor buli hoó, ibár uore kurbani wajib. Ebar ar asé de ki? Thiañ. Ki asé de? Thiañ. Thiañ hodún táile tuáñgor buli hoó zaibo? Córiyote hoó de 52.5 tula rufa kini fare de edún zodi honó kiyattun thiañ táke de óile, ibáre yó bóle córiyotor maze tuáñgor hoó za. Mesal, ehónor thaimor maze rufa, 52.5 tula rufar dam aiyér de, yehetu dui ek din age añí hísab sailam de, 86,000 thiañ, ho ací? 1,86,000 thiañr maze onor kurbani wajib óibo. 1,86,000 thiañ loiyóre 52.5 tula rufa kina za. 52.5 tula ki kina za? Rufar dam ekka beci lorasora gorí, azi nebi ne dolori. Namatuwa. 13 tarikor maze sailam de rufar dam 2,09,375 thiañ ne hoti accíl. 52.5 tula rufar dam, Bangla thiañ. Abar edin na saiyí de, dui tin din age saiyí de 86,000 thiañ, 1,86,000. Namatuwa? Ei hísafe rufar dam añára ekkuare karet gorí no hoói de kiyólla hoó faro na? Rufar dam saibó de kurbanor din. Kiyór din? Kurbanor din. Beinna saiyóre zodi onor rufar dam loi tuáñr thiañ loi zodi mille de óile, tuñí kurbani, tuáñr uore kurbani wajib óiye, kurbani goríba, ar noóile no goittó sailé fariba, goittó sailé yó fariba. Añí hotá buzái faijjí né? Aziri loiyum tóile. Musolmanor jamaat ól, córno táile tuáñgor hotula, córno táile hon sai? 7.5 tola córno. Thík óile hothík óile hoilam. Thík óile.